Tuni ute naute aw, tuni-in ah Good Health Magazine sung panin Dr. Khimumu i at naungek khat a khuak hoih le hoih lo ding pen na gil sunga na pai lai a kipanin ah tampi tak kisai hi cih thulu hi. Naupang khat a khuak hoih hoih lo, thumang thumang lo cihte pen a neu tunga a nute naupai laitaka kipanin kisai hi ci. Kum naupang nono 16, 17 gualin ta neih hoih hiam cih pen mi tampi in thei nuam hi ci. Gam tuamtuama om mipilte in ah research a na bawl uh tak ciangin naupang i khuak hoih le hoih lo pen nute i kum tawh na kisai mahmah citciat ci hi ci. Guizui gene tawh laipil nam, laipil lo nam cih i om teisam hangin ah naupang khat a khuak hoih le hoih lo pen pate sangin nute tawh kisai zaw hi cih pen za laka 70 bang na kimu hi. A tamzaw pen gene ci-in ah a ci ci mawk ni, tua pen pate kiang pan hong pai hi manin pate kum tam semsem le naupangte pen a khuak uh hoih lo semsemin lai hong pil lo semsem zaw hi ci. Tua hi ciangin papi ham lua pawlkhatte zi sih khit ciangin ah numei khangno mahmah hong deih mawkmawk a, ahi zong ta a neih kik tak ciangin tua naupangte pen mi zahin a khuak uh hoih lo lo hi ci. Ahi zongin pasal le numei ahi leuleu le kilehbulh leuleu hi ci. Hih numei le pasal kum tawm le tam tungin gene-te hangin ah IQ cihte a sit uh tak ciangin tampi tak kikhai a, amau i ngaihsutna sangin ah pate kum tam ciangin ah naupangte khuak pen hat lo zaw a, nute leuleu kilehbulh uh, nu a naupan luat tak ciangin naupangte a khuak hoih lo hi ci. Tua ahih manin zi nei ding, pasal nei ding bangin ngaihsun leng numeite pen a kum naupang lua sang 25 tungsiah bang hi leh a lungsim uh picing mahmah ahih manin ah tuate nau a neih tak ciangin ah tua naupang khuak pen hoih zaw hi ci. Research a kibawlna khat ah hih gene khat hang hi lo in ah bang tawh kisai lai hiam cih leh a nute pen a lungsim uh a picin zah khatin tate a pattah dan zong picing zaw a, pilna uh zong, buaih zong, degree zong la manin a kim le pam ah experience zong tampi mu ahih manin kum naupang lua bangmah thei lo a ta neite i tate sangin ah kum picing hi a neite tate pen mipil suak zaw hi ci-in a kimu hi ci. Nu lam pan ahi zong pa lam panin i guizui in ah natnate pen i tate tungah na om thei mawkmawk hi cih pen za lakah 25 bang kimu thei hi ci. Pa lam panin zong 25, natna tawh kisai pen nu lam pan zong 25 kimu thei hi ci. Tuate naupang khat pen a khantoh theih nadingin a nu in ah a pai laitakin ah a lungsim a nop le nop loh a suahkhiat ma sang naupai laitaka lungsim gimte pen naupangte tungah pumpi cintak lohna, khuak lam ahi zong na khempeuh sukha hi cih pen John Hopkins College a mipil misiamte in ah na na mukhia uh hi ci. Naupai laitakin ah nute a lungnop ding ciangin nau nawi piak laitak kum 2 ciang peuhmah nute i lungnopna tungtawnin tate hong gol uh tak ciangin stress zong tawmin lungdam maitai-in laisin ciangin ah thei baih zaw hi cih kimukhia hi ci. Stress pen mi khempeuh in kinei ci hangin ah naupai laitakah tawm bek omte pen a khuak uh hoih mahmah a, stress a tam lua mahmah naupai laitak a gentehna in deih lo pen naupai kim le a pate in sihsan cih khawng, innkuan kikhen cihte, tua pan a hong suakkhiate naupangte pen lungsim picing a, a lungnuam naupangte sang a khuak uh hat lo zaw hi. Tua ciang a khankhiatna a pumpi picinnate zong kikhai mahmah hi ci. Tua ahih manin nute peuhmah in naupai laitaka i lungsim i nopsak mahmah ding pen thupi mahmah hi ci pen scientist ten na na mukhia hi ci. Naupang pawlkhatte pen a lung uh a hamna nuak khatin kitomin a lung uh kim thei lo cihte pen nute hang zong hi thei hi ci. Pawlkhatten pen bangci a nang hih bangin lungbawk zezen, kibawlbawl zezen cihte pen a et uh tak ciangin a nute in ah a pai laitaka a lung uh kim lo, lungkhamna, lunghamna tampi a neih hang hi cih pen numei za laka 50 bang pen tua bangin na kisai hi lam scientist te in na mukhia hi ci. Tua hi ciangin ah tua bangin a nute in a pai laitakin a lungham a heh suaksuak ahih leh tua naupang pen hong suahkhiat khit tak ciang gilo in ah lungham in ah gen hak zaw hi ci. Tua hi ciangin naupai laitakin ah inn lui lua, paih khong lui lua, tua ciang a temosi khong a kok nemnam laka om nupite pen sangin ah inn thak sitset a omte et tak ciang cidamna pen inn lui a omte pen a khuak uh zong tawm zaw in na zong thei lo zaw hi ci. Omna nangawn zong, inn nangawn zong kisai thei. Thyroid hormone te zong bang ciang hiam, bangci ciang nasem thei hiam cihna tungtawnin IQ hoih ding maw hoih lo ding cih pen tampi tak kisai manin na zi pen a lungsim picing khat ahi ding thupi a, ta na lak ding uh ciangin zong cidamnate zong kisit phot ding pen naungek i khuak hoih lo hoih lo nu tungah tampi kisam hi cih deihsakna tawh tua teng hawmsawn suak ing. Lungdam mahmah.